puth ku dhuŋ ret, ka cï tuak bï nhiɔn ku ciɛm raan. Ku dït ë ŋic apiɔ̈u atök, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r acäk cieŋ ka cï kual nɔm, anɔŋ path wɛ̈ɛ̈c. Akër wun dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r arilic akuɛm ruëëc, cɔk cä bï pïu ka puth ku dhuŋ ret, ka cï tuak bï nhiɔn ku ciɛm raan. Ku dït ë ŋic apiɔ̈u atök, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r acäk cieŋ ka cï kual nɔm, anɔŋ path wɛ̈ɛ̈c. Akër wun dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r arilic ruëëc, acɔk cä bï pïu ka puth ku dhuŋ ret, ka cï tuak bï nhiɔn ku ciɛm raan. Ku dït ë ŋic apiɔ̈u atök, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r acäk cieŋ ka cï kual nɔm, anɔŋ path wɛ̈ɛ̈c ëtök. Adɔl ku biöör dït ku apiɛloc, kek aa ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r, anhiaar ë nhiëër ë col kut Adöl. Kan thiëëk ku thiëëk aye thiak Akɔŋɔ̈ɔ̈r. Awan wut ë ku laar ë mac thok kɛn ya apiɛloc. Apiɛloc, kun ye ŋic ë raan ë lɔ ya cï ŋön biöör war. Ku lɔ ya dït cï diiŋ bul. Ku arɔŋ thɔn lɔ luny nhial ke rɛp abï thaai rɔ luny piny. Ku bul dït dɔn jam ya dam ke mïth ke löŋ cï kuɔl thaai. Ku ŋɛk tɔŋ abä cï bä dhiau ke cä jaŋ tui looi ke ɣɔl ku nyar weŋ. Apiɛloc, kun ye ŋic ë raan apiɛloc, raan jam ku lueel yen kor nyin. Nɔm apiɛl kɔny a jaŋ ke yen apiɛloc, raan jam ku lueel ye palɛŋ ŋic ma ke ku jom deŋ. Ke yen apiɛloc, raan jam ku lueel yen pan abiöör nɔm biöör aguer jam ke Gäräŋ abɔ̈ biöör. Ke yen apiɛloc, paan alɛ̈k ke nɔm dhïc, nɔŋ Atem Aguaŋ ku Mayul, ë bä gɛ̈ɛ̈r pan yuöt. Ke yen apiɛloc, raan jam ku lueel yen kor nyin. Nɔm apiɛl kɔny a jaŋ ke yen apiɛloc, raan jam ku lueel ye palɛŋ ŋic ma ke ku jom deŋ. Ke yen apiɛloc, raan jam ku lueel yen pan abiöör nɔm biöör aguer jam ke Gäräŋ abɔ̈ biöör. Ke yen apiɛloc, paan alɛ̈k ke nɔm dhïc, nɔŋ Atem Aguaŋ ku Mayul, ë bä gɛ̈ɛ̈r pan yuöt. Ke yen apiɛloc, raan jam ku lueel yen kor nyin. Nɔm apiɛl kɔny a jaŋ ke yen apiɛloc, raan jam ku lueel ye palɛŋ ŋic ma ke ku jom deŋ. Ke yen apiɛloc, raan jam ku lueel yen pan abiöör nɔm biöör aguer jam ke Gäräŋ abɔ̈ biöör. Ke yen apiɛloc, paan alɛ̈k ke nɔm dhïc, nɔŋ Atem Aguaŋ ku Mayul, ë bä gɛ̈ɛ̈r pan yuöt. Ke yen apiɛloc. Makër wun dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r arilic akuɛm ruëëc, cɔk cä bï pïu ka puth ku dhuŋ ret, ka cï tuak bï nhiɔn ku ciɛm raan. Ku dït ë ŋic apiɔ̈u atök, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r acäk cieŋ ka cï kual nɔm, anɔŋ path wɛ̈ɛ̈c ëtök. Makër wun dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r arilic akuɛm ruëëc, cɔk cä bï pïu ka puth ku dhuŋ ret, ka cï tuak bï nhiɔn ku ciɛm raan. Ku dït ë ŋic apiɔ̈u atök, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r acäk cieŋ ka cï ku dhuŋ ret, ka cï tuak de nhiɔn ku ciɛm raan. Ku lit en aŋic apiɔ̈u ëtök, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acäk cieŋ ka cï kual nɔm, anɔŋ path wɛ̈ɛ̈t yetök. Adɔl ku biöör dït ku apiɛloc, kek aa ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r, anhiaar en ɣer ë col gut Adöl. Kan thiëëk ku thiëëk aye thiak Akɔŋɔ̈ɔ̈r. Awan wut ë ku laar ë mac thok kɛn ya apiɛloc. Apiɛloc, kun ye ŋic ë raan ë lɔ ya cï kun biöör war. Ku lɔ ya Nyup lɔ nɔm diar deŋ agöl en duɔ̈ɔ̈c cï piŋ baai ëbɛ̈n në Junub. Iye, yen piŋ kaŋ pany jɔl en deŋ. J1 Promotion, TI Promotion, Telueng Promotion, DM Promotion, David Majok Junior, J Dot, the old big master. Dugëër in ë duk wadiɛ̈ duk Payuɛɛl. Wek Muɔnyjäŋ woi kɔc kë duŋ arëk duk wël cï Adam ë pan ë kɔc ŋic kaŋ guɔ piɛth ë cäŋ cïn ŋic kaŋ pan ɣɔl ŋic Nyawïn. Duk County ë duk wadiɛ̈ duk Payuɛɛl. Wek Muɔnyjäŋ woi kɔc kë duŋ arëk duk wël cï Adam ë pan ë kɔc ŋic kaŋ guɔ piɛth ë cäŋ cïn ŋic kaŋ pan ɣɔl ŋic Nyawïn. Dugëër in ë duk wadiɛ̈ duk Payuɛɛl. Wek Muɔnyjäŋ woi kɔc kë duŋ arëk duk wël cï Adam ë pan ë kɔc ŋic kaŋ guɔ piɛth ë cäŋ cïn ŋic kaŋ pan ɣɔl ŋic Nyawïn. Dugëër na cuk piath ë tim kë cïn amarat të len ye yï ka bï cien Qatar pan wan pol wal kan. Duk amïth ë piu piny, duk apiɛth ë tiɔm dɔ̈k thïn. Duk nɛn ë liɛɛt ayɔm duk ŋawaar. Pan cï thiäŋ agut, ayen ë wɔ cɔl wɛ̈ɛ̈t ka kundï. Payam ke wan ɣɔl, döŋ jɔk magak, ka ye mat wadiɛ̈. Payam ke Nyarweŋ, ake Panyaŋ, ka ye mat Payuɛɛl, ye pan Amarɛŋ, ye na man ɣɔl ke Nyarweŋ. Döŋ da nɔŋ lɔŋ nɔŋ ke cï lɛi gak acïn lɛi ke liu thïn. Ku tɔ̈ nya tim, tɔ̈ yup ya, tɔ̈ wën cï gäk ma kuɔl jök. Tɔ̈ nya löŋ ke ma, tɔ̈ nyï ruai lɔk, ku tɔ̈ nyï ke mai lin. Ë tɔ̈ cïn nyï ke liu thïn, wën duɔ̈ɔ̈r paan. Dugëër in ë duk wadiɛ̈ duk Payuɛɛl. Wek Muɔnyjäŋ woi kɔc kë duŋ arëk duk wël cï Adam ë pan ë kɔc ŋic kaŋ guɔ piɛth ë cäŋ cïn ŋic kaŋ pan ɣɔl ŋic Nyawïn. Duk County ë duk wadiɛ̈ duk Payuɛɛl. Wek Muɔnyjäŋ woi kɔc kë duŋ arëk duk wël cï Adam ë pan ë kɔc ŋic kaŋ guɔ piɛth ë cäŋ cïn ŋic kaŋ pan ɣɔl ŋic Nyawïn. Dugëër in ë duk wadiɛ̈ duk Payuɛɛl. Wek Muɔnyjäŋ woi kɔc kë duŋ arëk duk wël cï Adam ë pan ë kɔc ŋic kaŋ guɔ piɛth ë cäŋ cïn ŋic kaŋ pan ɣɔl ŋic Nyawïn. Dugëër na cuk piath ë tim kë cïn amarat të len ye yï ka bï cien Qatar pan wan pol wal kan. Duk amïth ë piu piny, duk apiɛth ë tiɔm dɔ̈k thïn. Duk nɛn ë liɛɛt ayɔm duk ŋawaar. Pan cï thiäŋ agut, ayen ë wɔ cɔl wɛ̈ɛ̈t ka kundï. Payam ke wan ɣɔl, döŋ jɔk magak, ka ye mat wadiɛ̈. Payam ke Nyarweŋ, ake Panyaŋ, ka ye mat Payuɛɛl, ye pan Amarɛŋ, ye na man ɣɔl ke Nyarweŋ. Döŋ da nɔŋ lɔŋ nɔŋ ke cï lɛi gak acïn lɛi ke liu thïn. Ku tɔ̈ nya tim, tɔ̈ yup ya, tɔ̈ wën cï gäk ma kuɔl jök. Tɔ̈ nya löŋ ke ma, tɔ̈ nyï ruai lɔk, ku tɔ̈ nyï ke mai lin. Ë tɔ̈ cïn nyï ke liu thïn, wën duɔ̈ɔ̈r paan. Ee yen yïn Nhialic da thiɛɛi, wɔ cï bɛ̈n yï nɔm në yemɛn ë miɛt piɔ̈u. Na cïn kë ca looi ke cït kën yïn Yecu Kërtho, ke wɔ ye tɔ̈ në duɔɔt. Ye nyan awundu Rebeka cï wɔ kuöör nïïm, në yemɛn yïn ye kɔ̈p rɛ̈ɛ̈r. Alë wɔ piɔ̈ɔ̈th yup, ku ka bï piɔ̈u la yup ya, në miɔɔc ke yen en, yen ka cï wɔ kuöör nïïm në yekööl. Yen ka buk ke lueel thïn, ku ka buk ɣɔn yï lɛc nɔm thïn, Acuk ke tääu në yïcin. Jɔl ëkööl, ëkööl ajël. Cuk wɔ yï taak, ke yïn cï wɔ yen ke la jël. Yen yïn cuk leec, ku nhomku yïn, jɔ paanda rɛ̈ɛ̈r yum, agut kuc ke, yïn Yecu Kërtho, në kë cïn thiɛɛi wei, ee kënë ka cï wɔ piɔ̈u miɛt ëköölë, në rin ke Wun ku Wä, jɔ leec. Amen. Rin ke Bɛ̈nydït, ee yen apiɛth raan lui në ëköölë, ɛn ee cä ya lëk Akɔc, Akɔc Mɔ̈i, ɛn ee Tuic, ɛn nyan Ɣɔ̈ɔ̈lë, ɛn Ayuäär, yen aa paan nyindu. Thiëëc Nhialic pïïr. Wek ca ke lor, wek kɔc cï bɛ̈n, bɛ̈ny cï cɔl Apiŋ, tɔ̈ cïn wek cɔɔl, ca ke guëër. So, an cï piɔ̈u miɛt aguëër cï wek jam ë tïŋ adäŋ acie easy. Ë däŋ kɔc ye rɔɔk. Ku këna ye kë mic ke yï loya. So, acie liu diäär ë kör nyïn. Diäär ë kör nyïn atɔ̈ ke kë ka cak guɔ gɔl ɣɛn. Ya, kë bï wɔ ke tïŋ kënë, ee man Nyankiir wën mïth akëcë. Acï rëër for so long, kë cïn mɛnh cï yök. Na wën acï Nhialic cï miɔɔc, ku kënë amit wɔ piɔ̈ɔ̈th wɔdhie. So, këdan ee yï löŋ, kuɛi puɔth, but këdït thïn arëët ee Nhialic ka dhuk lɛi. Cän cï Nhialic cï miɔɔc ë dhaman bäric, ku cï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt cï looi ëkööl, ku cï bɛ̈i luɛɛl tïŋ kënë. So, ee baby shower, yen ka bï wɔ kuɛi lɔ̈ŋ lɛi wɔ Nhialic, cï tiiŋ tök wɔ cï bɛ miɔɔc, meth kë cï naŋ dhaman. Ee cï dït, lakin acï raan wɔ cï naŋ dhaman, kë raan ee piɔ̈u jiɛɛt, because dït acï riɛɛr wek kɔc wɔ. So, na cï raan ë wɔ, ku cï Nhialic cï miɔɔc, ku wɔ piɔ̈u miɛt wɔdhie, ku buk Nhialic buk leec. Ee kënë yen ka cɔɔl wek, wek kɔc cï guëër ëtɛ̈n kënë. Ee baby shower de, buk piɔ̈u miɛt, buk pol wɔ piɔl guur. Ruëikë, go ya paanden, ku jɔl a wɔ, wɔ kɔc naŋ tiiŋda, buk luui pil at home, ku buk pol, ke wɔ bï piɔ̈ɔ̈th wedhie, ku wɔ jɔl piɔ̈ɔ̈th. Thank you. An cï dït pan Bor abï, ku an cï thiaak, ku an cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r wun, so, yen ke të cïn a thiaak, cïn a tiiŋ raan cɔl Mathiäŋ Tɔŋ Kudiäär. Thank you. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Leecku abiöök de thök cï tuɔɔc. Leecku abiöök de thök. Aleluya. Cɔk many de banda cɔde. Duku ben cän ë ku tääu nhial ku ben piny de. Ee many cï yai në kuɛɛrdï, go bɛ̈n në cuɔl yic ke cï tëër ye tïŋ. Ya jɔ wɔ luaar amɛn ke Bɛ̈nydït, ee piny yöt cï tuɔl aköölkë. Jɔlku ya jam ëbɛ̈n aköl, ɣɛn atɔ̈ në weyiic, aleluya. Cɔk many de banda cɔde. Duku ben cän ë ku tääu nhial ku ben piny de. Ee many cï yai në kuɛɛrdï, go ke rïïr ë cuɔl yic ke cï tëër ye tïŋ. Yakoba Nhialic de juɔ̈ɔ̈r, yïn cä lueel ë ɣɛɛc ku tääu piɔ̈ɔ̈th wei, jɔ wo buny ajiël ke riɛl, ku ye wo kuaak apiɔ̈u de rɛɛc, Bɛ̈nydït de wëikuɔ, aleluya. Cɔk many de banda cɔde. Duku ben cän ë ku tääu nhial ku ben piny de. Ee many cï yai në kuɛɛrdï, go ke rïïr ë cuɔl yic ke cï tëër ye tïŋ. Ë Bɛ̈nydït ye luɔi dït ye looi. Ku bï ya jam arëët malaika. ke tïŋ, tiɛɛr ye tïŋ. Yïn cï luɔi looi, Nhialic wɔ bɛ̈ɛ̈r bei në luɛɛl tïŋ. Ku yï gam lɛi, ŋɔ̈ɔ̈ŋ la jiëŋ bï ye pïïr jööl, ku yï kuɛɛr ye ka ye ke yï rɛ̈ɛ̈r, ku ye ke lɔ̈ɔ̈k ade pïïr. Jɔk kääc de piɔ̈ndu ca ciɛɛŋ wɔ, wɔ ye mïth ke kuany ku jɔk ku bï yï gam lɛi. Aleluya. Cɔk ku many de bänyda cɔl Dɛ̈ɛ̈r, duku bɛ̈ɛ̈r tiam yöku dɔm nhial ku ben piny ben. Ee many cï yai në kuɛɛrdï, go kɔc rëër ë cuɔl ë cï ke cï diëër ye tïŋ. Cɔk röt nyuɔɔc ke piny. Ke buŋ da lɛɛc ë gɛ̈r ke David. Gɛ̈r ke David, ee dït 113. Dït 113. Abuk gɔl cök tök, ë dït thiin ciekic, agut cï thök bei. Ee jam ëtënë, alueel, yak Yakoba piɔɔny, yak piɔɔny ku awuut ke Yakoba, yak rin ke Yakoba piɔɔny. Ë ya bï athiɛɛi ya tɔ̈ ke rin ke Yakoba. Në ye mɛɛn, alɔ but athɛɛr wadɛ, jäl ë bɛ̈l bei de akɔ̈l, alɔ but të yen thii thïn but, abënë rin ke Yakoba ya piɔɔny thïn. Nhialic dït arëët ë juɔ̈ɔ̈m nɔm ëbën, ku dït nuɔɔmde paannhial ë paannhial lom ëbën. Ye ŋa dɛ̈t cït Yakoba? Nhialic dït mɛn ye thënyde tɔ̈u paannhial, ye yï piɔ̈u cɔk koor, ku ka bï yïn jam nhial në tiɔp nɔm. Yïn bï ke tënë tiɔp nɔm ya ŋëm, ee ya ŋääŋ jam nhial në tiɔp nɔm, ku jɔ raan dal nhial në akut de wɛ̈ɛ̈r. Ee ya, ee yï cɔk cieŋ në bäänyic, agut bääny de kɔcku. Ee tiɛŋ rol aye cɔk lɔ̈ŋ ɣönde, ku yï yïn mɛn bï mïthku, yïn bï piɔ̈u ya lɔ yum në tiɔp nɔm, yak Yakoba piɔɔny, ee ya ya tɔ̈, ee ya kënë wun ku kënë ke bï ya tɔ̈ ya kënë jɔŋdït ajic, acït man thɛɛr tueŋ, ku ye mɛɛn, ku athɛɛr wadɛ̈. Amen. Lɛ̈uku. Nhialic piny lɔ̈ŋda. Yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, Nhialic kɔc piɔ̈u arëët, ë ya lɛɛc ke ku gäm yïn ye thaai cït ëtɛ̈n. Nhialic wun, ku yïn Nhialic wä, ku yïn Nhialic jɔŋdït ajic. Acïn kë cï tïït në ka nhial ku ka piny, yïn ë ka lɔ jik, ku yïn ë ka lɔ yum. Ku yïn ka ya ŋääŋ miëth wec wëi, ku yïn aa baar ë piɔ̈u, ye piɔ̈uduun. Nhialic de paannhial ku piny, na cïku guëër yïnɔm, ku cïku diɛɛr kuɔɔn ke nuɔɔm kɛl, ku cïku buŋdu kueen, ke yï bäl ë wo ciɛl yic ë jɔŋdït thok. Wo cï lɔ̈ŋ lieu thok yïn, ë yak lëudu kënë, acï wo guëër thïn, bä ye wo ciɛl yic Bɛ̈nydït. Bä ye wo ciɛl yic Nhialic, ku wɛ̈ɛ̈i wook, bï miɛtdan ë piɔ̈u ye köör, bï kuat aa coth ëbën. Ka ye wɔ lɛ̈k yïn bï noor, yen piny röt ë lɔ̈ŋdï, na le kärɛc ku päl wook ë kärɛc kɔ̈k, cɔk mat jɔŋdïtdu në miɛt ë piɔ̈u ye köör. Yïn Nhialic da thiɛɛi, ë paanda wundu Samuel Lual Deŋ, kenë nyan wundu Rebeka Kony Bol, acï wook cɔɔl ë rinku, buk alɛɛc bɛ gäm yïn, ku buk bɛ lɔ̈ŋ në miɛt ë piɔ̈u. Ku buk këde gup kɔ keek buk bɛ thiëëc yïn, ba ke miɛc wook, kakë kedhie ke kakë guëër wook keek. Ku aŋäthku kë cï wo piŋ rin ke Wun, ku Wät, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Thëny de kɔc dït ke ka ke Nhialic, Mary Jakon Dau, Elizabeth Nyapoth Galuak, diäär dït ke family kedhie, kɔc dït cï bɛ̈n, Dɛ̈t da ke ka ke Nhialic, ku diäär thii ku bɛ̈ɛ̈c ku röt thii de mook ë video, ku jɔ ya raan ë luaŋ, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An jɔ dur kɔ̈k buk thɔn, aa raan lueel Bible. Kë jiɛɛm buk, alɛɛc. Alɛɛc kënë ka cï we bɛ̈n, ku alɛɛc kënë ka cä nin wun ke. Wook, ka ke tënë cuɔlic. Aye lueel ayï lec wun yïn abiöŋ de thök. Aca cï bɛ̈n ɣɛɛr. Ee kë ye wo bɛ dhuk cuɔlic, ee këda, acie këde Nhialic. Ee dïnë, ee dïnda, cäl kuanda atɔ̈u cuɔlic. Ku në ëmën, kɔc ke röt jɔ bɛ bï thou cuɔlic ku kɔc aa tɛ̈n ɣɛɛr. Nhialic de cï kɔc neec, ee piny cï cuɔl kööl, ke kë tueŋ ë dït ë diɛɛr piɔ̈u. Kë ye jɔ lueel tënë diɛɛr ke David, ee bï Nhialic aa piɔ̈ɔ̈ny, kë cït kën, kë ya lɛɛc yak looi ë Beth Caul, acï tɔ̈u buk yic ka kënë gɔ̈ɔ̈r, lakin aye kaar, cän wook, kë cï kɔc gam, aye Nhialic gam aya, cän kɔc ke ka ye Nhialic. Aye, acï rac bï kɔc cööt ku bï ku läŋ kɔc thiike. Yïn ë ba yï nɔm ciëën ke käŋ ke kë cak looi wën aköl. Ku la cä Nhialic cɔɔl, ku cal, ca lɔ riëëc, acïn ë ye lɔ̈ŋ thok thïn. Kënë aya thɔ̈l, yeku thɔ̈l wek, wek ye liu, ee liu dït, röör aliu, wek aa dït. Ee bï Nhialic aa leec. Nhialic dït alɛɛc, ku kan ye rɔt Nhialic. Buŋda alɛɛc, ye röt boom ë piny yic, acï röt boom ë piny yic, ku ka cï röt boom, ku ya kuɔi aya, acïn meth. Aka cïn mɛnh ɛn tɔ̈u ke mɛnh thɔ̈ŋ. Ku ke lueel ake cie jadid, ë meth wään. Ku ka cï Nhialic ë kɔc miɔɔc. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ka rin ajik. Buŋ ca kueen, cie ba wɛ̈ɛ̈t, wek wedhie wek Kërëthänooi. Lakin Nhialic aye dhuɔ̈k alɛɛc. Rin ke Bɛ̈nydït. Ye kɔc piŋ. Na cak guëër, na kɔc, ke Nhialic atɔ̈ woi ciɛl yic ëmën, cän acï lueel la marou ka diäk në rinkï, ke ya tɔ̈ ke ciɛl yic. Bï Nhialic abë kɔc kuany pol, ku family cï nyuc ye lɔ̈ɔ̈r, bï keek ke thiëëc ke thiaak ke duɔ̈ɔ̈r. Bï Nhialic ke cä thiëëc. Aye tuŋ dïït dan wään ka ye raan rɔ̈ɔ̈k piny rin ke bɛ̈n. Rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen, aye raan jam Nhialic dï an cä rɔ̈k. Arɔŋ Malith. Arɔŋ Malith acï tuaany. Tääu ke lɔ̈ŋ ë wɔ piɔ̈u wën, yïn ka ye Nhialic kony. Na tɔ̈ lɔ̈ŋ ë piɔ̈u, ku jɔ kɔc dït jɔ ku lɔ̈ŋ ë yïn, ke yïn jɔ bï dɛɛr. Ku na cï lɔ̈ŋ, ke ka yic cï man wään ade këdan ye cɔi, ku ka de ke cɔl thɛɛr tuŋ de wek aa piɔ̈u thar. Na kiir ca, cä de le yaŋär ka ye lɔ ŋook bei. Lɔ̈ŋ, ku de kɔ̈k tɔ̈u yï piɔ̈u, ke lɔ̈ŋ ë lɔ ŋook bei cï ciɛɛu. Ku la cam Nhialic gam, ke lɔ̈ŋ ke kɔc dït ye ɣɔt ɣɔt, lɔ pïïr yiic. Kënë yen ka ye röt thɔn lɔ̈ŋ, ku yen ke ke kɔc abɔ̈. Wakulum de kɔc thii, piny acï riääk, ku jɔk acï ŋeeny. Ee bäk ke kööl de gam lööm, bäk ke ya Kërtho looi, ee ka bï wek ka ke piny nɔm tiaam, wek ka bï wek rɔt tiaam. Ku piɔl kai, ku nhiëër ë röt, yen ka de ke kony. Ku atek thok ku wek cï röt yöök rɛɛc kë, cïn kë kony kë tëde kɔc. Ɛn acï kɔ̈ɔ̈c ëtënë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. piath ë guɔ̈p, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Raan bï bɛ̈n ëmën, ee raan ë paanden, ye Abɔi. Abɔi Adhiëth. Abɔi Adhiëth Duken, Nyarweŋ. Raan paanden yen abɛ̈n. This a mic, waya ya ni nyiga koti. Ɛn ke Nhialic lip kun shouted. Nhial Makɔrial, Awar Maŋɛɛr, ɛn ke Thɔn Wudut. TI Promotion, promoter Gabri Deng, DJ Dot, the whole mix master. Acï nyan thɔŋ blower. Pan Bor yï du kui̱ la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyök Kɔrial bï bɛ̈ny tiɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Acï nyan thɔŋ blower. Pan Bor yï du kui̱ la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyök Kɔrial bï bɛ̈ny tiɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïth nyïïr ke baai duŋ na ë nu lor yen ë daai. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïth nyïïr ke baai duŋ na ë nu lor yen ë daai. Duŋ yen nyïïth nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïth. Të kuën deŋ rɛɛŋ, ku yak makër, ku kuc deŋ, ku duɔn abot, ku duɔn thɔn wiɛr, nyan thɔn Maria, ku kur. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nu lur yen ë daai. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nu lur yen ë daai. Duŋ yen nyïïth nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïth. Të kuën deŋ rɛɛŋ, ku yak makër, ku kuc deŋ, ku duɔn abot, ku duɔn thɔn wiɛr, nyan thɔn Maria, ku kur. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nu lur yen ë daai. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Rin cän cɔl Rebecca Kɔn Akɔn Anyaar. An abï paan cɔl Duk, kuany thiaak paan cɔl Duk. Paan thiëëk athïn ë bï kaar. Ë maric. Man yen ë thiëëk akɔn ë bol thïn. Kuany thiaak abiɔɔk ɛn ë tiŋ mën, Nyarweŋ. Yen kë ba lueel ë kun miɛt ë piɔ̈u wën ke miɛt ë piɔ̈u, by the way, I do. Wɛ̈t cï ke ɣɛn, ë Nhialic ënë leec puɔ̈u. Because tɔ̈ wo ye diäär thii tënë kë wo muk piɔ̈ɔ̈th ë na nɛ̈ŋ mɛn thii ye tïŋ. Because through ba yï wën wei. Na cïn ë meth ke yïn cie tɔ̈ kë ye thɔ̈k kɔn ë bɔ̈ pïïr. Raan bï rɛ̈ɛ̈r ëbën Kenya tënë anɔŋ group ke, but ayeku nɛn lɔr piɛth miɛt piɔ̈u. Ke kënë ye wo ye ni Nhialic ë tënë wɔ. Ye lec Nhialic nyan kärä bën bol cï miɔɔc, because wäär rëër en ë ya dhil piɔ̈u, because na ya kɔn dhil ku jɔ be bï kɔc, ka juëc aye ke ɣany diäär rɛ̈ɛ̈r Kenya kɔc. Because kɔc cï wo kuɔ̈c Kenya tënë ke piɔ̈u ye la kuɔ̈c lueel raan dɛ̈, ë cï diäär atɔ̈ lueel diäär tɔ̈ Kenya ke cie mïth arëët. But ë piny nɔm ënë cï cie tënë cï lɔc ëbën. Na ja kony, cï Nhialic kony ke ɣa lɛɛr. Abɔ̈ däŋ, ee yen abï jam nyin raan abï kaar yic, because ɛn nyan kënë, ku wën ayek ë tɛ̈n, because kë raan ke aye tɔ̈u wär. Akën yïn abuk bï jam nyin bï kaar yic, ku nyin ëbɛ̈n an cïn nyin ë mat. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï thöny kɔc riëëu keek, aca mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï wun kɔn ŋɔ̈ɔ̈r mɔ̈ɔ̈th rin ke Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ku jɔl a wun Nyarweŋ ku kɔc cï guëër kedhie, aca kek mɔ̈ɔ̈th rin ke Kërtho Bɛ̈nydïtda. Rin cï ɛn ë cɔɔl ë Naomi Abuk Dau Gän Majök, gam Yecu Kërtho ke du luɛŋdiɛ̈. An cï dhiëëth paan ë cɔɔl Nyarweŋ, wun ë cɔɔl Bïkaar, dhiën ë cɔɔl Dala, na juëc yic. Bï Bïkaar bï tɛk në rou, ke Bïkaar aye tɛk na juëc ku mar. Ke nyan tɔ̈ wok tënë ye kööl ë nyan Marlual. Abɔny Agɔt. Abɔny ë nyan nyan paandï, ku ke nyan kääi në wut bï kaari. Ke yïn Abɔny Agɔt, kënë paandun de wut bï kaar, bï kaar nɔm dït. Na de ŋa thiëëc tök ke wut bï kaar, ke ka cuk nyääŋ yïn në ye köölë në rin ke Nhialic. Ku këthiin yen ë naar, kënë naar abï bɛ̈n alɔ ke ɣöt diäär bä mat thïn, ke paan cän aa yic. Acän ë nyan Agɔn Nyameer, Nyameer Maliŋ aa yic, ku an nyan Agɔn Nyajäny cän aa yic. So, ke paan cän aa yic, abï döŋ ke yic, ku yuk märken, ë ye dhiën piɔ̈u tënë wɔɔk. Ku na cï Nhialic wɛl nɔm në ye köölë, ka Abɔny Agɔt yen ka bï ya göl ë kapiɛthku. Yïn bï kapiɛth aba ke tïŋ në yï nyin, ku en ë ke göl. Run ke rou acï bï bɛ tëëk mɛnh nyankäi, kï kën mɛnh ë diäk ke kɛn ë tïŋ, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Wä lim ajök wä thal baai, wun an bï kaar, wun a juëc ku wun ë mat. Wä lim ajök wä wär wä lec, wun an bï kaar, wun a juëc ku wun ë mat, wä ta cuk, wä cie liu, wä cie thöl, wä dhiën athuen, bï kaar aman nɔm aa tuŋ de dhïc acïn kë lueel. Wä lɔ bï wun ë mat ë lual, wun a juëcda, thɔn alë kuëër. Yïn a jɔl wä lim ë kuëër. This a mic, Baya ya ni ga koti, ɛn ke Nhialic lëk kun shouted, Nhial Makɔrial, Awar Maŋɛɛr, ɛn ke Thɔn Wudut, TI Promotion, promoter Gab Deng, DJ Dot, the whole mix master. Acï nyan thɔŋ Blower. Pan Bor yïn ë dum kuc la jɔɔr nyan piɛth nɔŋ awë. Ku tïŋ nyök Kɔrial ben bɛ̈ny diɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Acï nyan thɔŋ Blower. Pan Bor yïn ë dum kuc la jɔɔr nyan piɛth nɔŋ awë. Ku tïŋ nyök Kɔrial ben bɛ̈ny diɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïr ke baai duŋ na ë nu nu rien ë daai. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïr ke baai duŋ na ë nu nu rien ë daai. Duŋ yen nyïïth yen nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïth yen. Të guën deŋ rɛɛŋ guɔ yaŋ Makër guɔ kuny deŋ guɔ duɔn abot guɔ duɔn thɔn ɣer nyan thɔn Maria guɔ kur. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nu nu rien ë daai. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nu nu rien ë daai. Duŋ yen nyïïth yen nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïth yen. Të guën deŋ rɛɛŋ guɔ yaŋ Makër guɔ kuny deŋ guɔ duɔn abot guɔ duɔn thɔn ɣer nyan thɔn Maria guɔ kur. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nu nu rien ë daai. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nu nu rien ë daai. Raan duk aye dhiëth ke nɛŋ piɔ̈u nyïïr ke duŋda. Nyïïr cï döt, nyïïr cï baai duɔ̈ɔ̈m cï Queen Elizabeth, nyïïr cï mɔɔny lon piɛth. Nyal ë duŋda laath ke leŋ yeth ke cï mom ë liɛɛt anu. Nyïïr ë duŋ akut, nyïïr ë duŋ kuël, ku rik anhiɛm baai ëbɛ̈n. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda ë nu nu rien ë daai. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋda ë nu nu rien ë daai. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Nhialic. Kɔc bɛ̈n bɛ ku jɔ kööl. Jɔl kɔc dït käk Nhialic. Jɔ dït kɔn wä ku jɔ thii. Kamaan kɔ. Wun Nyarweŋ, ye duk en. Kɔc ëbën kɔc cuk ke cɔl ë duk, ë cuk ke mɔ̈u rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Nhialic. Yen ë kööl ë kööl piɛth arëët tënɔŋ wook. Ku ë wun kɔn wä, Apuëënë, ku ye wun Padɔ̈ɔ̈r. Yen wën piɔ̈u miɛt arëët në köölë. Kë cï wën ë piɔ̈u, ee nyan thiin cä ya wun Bol. Acï wɔ piɔ̈u miɛt arëët nɔŋ Nhialic. Ke acï bï ɣet tïŋ, ku cä nɔm bä rin cï kam rɔt kɔn wä. Ee ɣɛn cä ya jak, jak rin diɛɛr, an kɔn ŋɔ̈ɔ̈r Palɛl. Ku ɣɛn acï jak kɔn ŋɔ̈ɔ̈r Padɔ̈ɔ̈r. Ku raan ë looi ëköölë, ee tim wun nyankäi. Yen ka kɛ̈i wɔ, ku wɔ ye naar. Yï man ë ŋa nhial acï bɛ̈n tënë. Yï mɛɛl ënë, acï bɛ̈n tënë aluɛɛl bï ŋa wun, ku jɔl aa kɔc ëbën kɔc wääc kën keek në dhaar. Wek cï ke leec bɛ̈n cï we bɛ̈n, ee kë piɛth ee kë miɛt piɔ̈u, wek kɔc kuɔ. Raan cɔl Lual, Lual Agäŋ Diŋ Arɔk, ee wun nyankäi. Yen ë ka lɛc tiiŋ dɛ looi baby shower ëköölë. Ku baby shower kënë wek kɔc kuɔ, yen ë ka jɔ cɔl baby shower thïn. Ee, na cï wun Nyarweŋ cä leec arëët. Arɛɛŋ, Cɔl Agun Malual, Malim dït lɔɔr yup, Biar Deŋ Agor, yup lɔɔr apiɛth, bï baai piŋ ëbɛ̈n. Të ɣɔn ciël ë wok bär ke dhɔl wɔ jɔ teer ke raan. Dhɔl aŋic bɛ̈ɛ̈r, Wal Mathɔn ajɔ teer ke raan, dhɔl aŋic bɛ̈ɛ̈r. Ënë kë yɔ̈k cäŋ wudun yïn ke wo cï riɔ̈ɔ̈c, Mathɔn acï riɔ̈ɔ̈c. Të ɣɔn ciël ë wok bär ke dhɔl wɔ jɔ teer ke raan. Dhɔl aŋic bɛ̈ɛ̈r, Wal Mathɔn ajɔ teer ke raan, dhɔl aŋic bɛ̈ɛ̈r. Ënë kë yɔ̈k cäŋ wudun yïn ke wo cï riɔ̈ɔ̈c, Mathɔn acï riɔ̈ɔ̈c. Wo kuny rege, Mathɔn acï riɔ̈ɔ̈c. Nɔm bï wo kak, Mathɔn acï riɔ̈ɔ̈c. Wo wun ë ciëc manyiël, Mathɔn acï riɔ̈ɔ̈c. Wal jɔ teer wo Muɔnyjäŋ, Wal acï riɔ̈ɔ̈c. Ka ye rɔm ë bur cär, Wal acï riɔ̈ɔ̈c. Mathɔn duk jɔ baai jam, duk aye tiit ë dhaŋ, kuan ye tiit ë dhaŋ. Duk cï baai tiam tony maɣak. Tony maŋuɔt, ye buɔi de tony alöŋ nyan thɔr cök. Mathɔn ɣɔn baai tiam, duk aye tiit ë dhaŋ, kuan ye tiit ë dhaŋ. Duk cï baai tiam tony maɣak, tony maŋuɔt, ye buɔi de tony alöŋ nyan thɔr cök. Mathɔn duk cï baai tiam, duk aye tiit ë dhaŋ, kuan ye tiit ë dhaŋ. Duk cï baai tiam tony maɣak, tony maŋuɔt, ye buɔi de tony alöŋ nyan thɔr cök. Mathɔn duk cï baai tiam, duk aye tiit ë dhaŋ, kuan ye tiit ë dhaŋ. Duk cï baai tiam tony maɣak, tony maŋuɔt, ye buɔi de tony alöŋ nyan thɔr cök. Duk en Payuel, duk Panyaŋ, piny duk Panyaŋ, ku Patuëë nɔi duk en Munda, wut Panyaŋ, ku Pagau, dɔŋ ca ku Marɛŋ, duk Panyaŋ, piny duk Panyaŋ, ku Patuëë nɔi duk en Munda, wut Panyaŋ, ku Pagau. Rɔlɛ, Cuɔr Bor, rɔlɛ, Tuic Bɛ̈nde, rɔlɛ. Ku yak röl ya wɔ tau no wɔ kɔc ke duŋ Padiet Payuelda. Aga kuan Deŋ Malual Kumbai. Adhun wuda ye jaŋ wudun nyin ke cierio. Mathɔn acï riɔ̈ɔ̈c. Rɔlɛ, rɔlɛ, Cuɔr Bor, rɔlɛ, Tuic Bɛ̈nde, rɔlɛ. Ku yak röl ya wɔ tau no wɔ kɔc ke duŋ Padiet Payuelda. Aga kuan Deŋ Malual Kumbai. Adhun wuda ye jaŋ wudun nyin ke cierio. Mathɔn acï riɔ̈ɔ̈c. Wo ba ye kuan bänydi. Ke wo cï riɔ̈ɔ̈c. Ke wun Deŋ Atiëi Dɔ̈ɔ̈r. Ke wo cï riɔ̈ɔ̈c. Mathɔn duk jɔ baai jam. Kɔc Nhialic, we aa ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔŋɔɔr tuŋ ke thok kedhie, piɛ̈r ku yen, we aa ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ayuɔŋ Kuur aya mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ɛn ë raan cam, abï rin cï lueel ë cam, acï rin cï dɔc lueel. Ɛn ë cɔl Akon, Akon Luɛɛl, ɛn ë nyan Kɔŋɔɔr, paan Yuɔ̈ɔ̈r. Ku ɛn ë Akon Abɔny Akɔt. Ɛn ë tiŋ raan ë cɔl Deŋ Leel. Deŋ Leel Deŋ. Abɔny Akɔt, Abɔny Akɔt ë Leel. Kë loi rot, märken aka ka rɛ̈ɛ̈r piny tɛ̈n. Ku nyin kääc ɛn, ee nyin ë ke cɔl moc, nyin ë naar. Ku nyin ë man ë meth, atɔ̈u märken piny ëtɛ̈n. Kë kaar ba lɛ̈k week, ku ye kɔc cï guëër tënë. Kë ye cɔl ë ba gum ë piny nɔm yï raan. Anɔŋ kɔc thɛɛr ye lëu, ku anɔŋ kɔc cï ye lëu. Kë kaar ba lɛ̈k yïn, Nhialic bɛ̈n yïn mɛnh nyankäi. Ku kööl an mɛt kɔc kanitha, go lueel, ku lueel ë yen ë luaŋë, akoor rɔt aya waak. Yen ee kööl nhiɔ̈ɔ̈c të Nhialic pïïr. Yïn cï jam, ku lueel ë wën ee bï lueel arït, ɣɛn ee ye jɔu liec kuan ye raan aguiɛɛr. Na tɔ̈u ke cïn nɔm raan, ke ke kööl aba ya lueel ë. Guɔ ŋic apiɔ̈u Nhialic ë thiëc miɔɔc. Nyan thiin ë cɔl Abɔ̈i, acï paan en lueel ake koor ku mïth. Akoor ku mïth, ku ka cï luɔide cï looi cï man cï wek tïŋ, ee nyan Bulawa. Ayi, ëbɛ̈n koor en ku mïth, acäkï tïŋ wek. Cakë piɛŋ ëtök. Cakë piɛŋ ëtök. Cakë piɛŋ ëtök. Yan bï wɔ wuɔɔr. Yan bï wɔ wuɔɔr. Yan bï wɔ wuɔɔr. Yan bï wɔ wuɔɔr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ŋɛɛc yïn abɔ̈ Nyaguɔ̈r. Cak looi wɔ mony paandu. Bï cï yïn wëi cï lual bɛ̈ɛ̈r. Ku aca tɔ̈u piɔ̈n cïn kë wään. Kɔc kedhie, aye tëëk wën nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, ku yïn tëëk. Ca duɔ̈k yï cɔl ba ya lok, yïn raan ë de yic atiam, ë de yïn piny tiaam. Yïn yïn kën lok abuɔ̈c. Nyar wek, dɔ̈ɔ̈r wek tënë ëbën, acï yï ŋic man de gugu. Kööl cïn wek käŋ, kööl dɛ̈k wek käŋ, acakë looi, wek ke monydu. Athiɛɛi kenë week. Ayen, acïn këdït awën bï ya lueel, yïn bï dhiëth ë piath. Ku Nhialic, Nhialic ë päl, Palual cï döŋ, ku Palual cï bɛ̈n, athiɛɛidu acuku tɛ̈ɛ̈u piny në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Island, bɛ̈ny de thiëër, nyanda weet ke week, atem de Biöör, atem de Biöör Juac, arɛ̈ɛ̈k DJ Gali, Twin Production, 2022. Cï thor go, cï thor yökë, ë thor yöc Mabiöör Akuɔl ma. Deŋ Biöör Duɔ̈ɔ̈r. Ɛn an Kɔŋɔr, an Abiöör, an Pan Biöör. Tiŋ dhiëth ɛn aye cɔl Acol Majɔŋ Akuën Luɔi Tum, ë nyan ë Kuny. Ka loi ke Bishara de ye tiŋ nïn nɔm. Ke ɛn acie happy today. Cï kë kɔ̈k bï bɛ nɛŋ malën, wël ë nïn thiin bï bɛ dhiëëth. So, ɛn. Ku cäk abï Nhialic bï kueerdu bï lieu ëkööl abï cï kööldä. Yïn cï paan Kɔŋɔr aca luɔi tëwën. Yïn a special woman, yïn a hardworking, yïn a patient. Ka cï käkä, acïn kööldä yen ke lueel ë kööl cï kööldä. Paan Kɔŋɔr ku kuny nyin wën thɛɛr yen atɔ̈ ke yen ë tuŋ Kɔŋɔr. Aca man ë woi bɛ̈n ë woi paan Biöör ë woi Kɔŋɔr nɔm yic. Ke kuny nyin ke ka kɔc piny Kɔŋɔr. Nïn alual ë adäŋ, wën Kɔŋɔr akakï, wo ruɔi wën paan awuɔ̈c can, ë pan ë den ma, ku ë pan ë den ë uncle wa. So, ka kï bɛ̈n, ayan ke happy. Kë kɔ̈k, I wish you all the best. Ku piɔ̈nduɔ̈n mɔ̈ɔ̈th tueŋ, Nhialic ee yï thiëëc kë ye looi. Thank you. Wëya. Rin kiɛn cɔl Abï, rin akun nyuɔ̈n an Kɔŋɔr Padɔ̈ɔ̈r. Kɔŋɔr Apollo, paan Ajam, paan Biöör. An man mi duɔ̈l yen bul atɔ̈. Ni jamɛn, abï dhul duëë adë. So, abɔ̈ na gɔt. Agɔt Nyamɛɛr Malik. Man mi duëë. Ë ca yen Malik, an nyan. So, rin ka cɔl nya bɔ̈. Raan awën yen ë kam. Na bɛ̈i Nairobi tën ke yen acï rɔt bɛ̈i wën ɛn. Kë ya kɔn lël ë wën, ee kë raan ŋic wënde. Kɔc juëc jam tën wën, acï jam tën wën. Acän cieŋ kënë keek. Të riɛn ke adï, ka ke bun cï rɔt thɔ̈n këde ye bun. Ke wo. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Na jam kɔc ke kɔc aa jam, na ye dɔm abï kɔc bɛ mat abɔ̈, kɔc abɛ mat abɔ̈. Thank you. Kɛn tïŋ. So, akököl ba thɔ̈n këdënde, aca piŋ cï ye guiir, ku aca piŋ dhaman cï wo yök ë Bible. Man Samuel, Anna, ku jɔ ya Ruth, ku jɔ ya Naomi, cï raan piɛth Bible. Akököl exactly ka akököl cï rɔt looi yen ë abɔ̈. Ku acï kë cï bɛ tïŋ në Nhialic de, në bɛ tïŋ ku lëk Nhialic cä yök, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë kɔɔr buk lɛɛr cï wɔ ya bɛ̈n munasaba yic, ee ye munasaba kan ŋö kënë tök. Këde rɛ̈m ye ŋö yïdï. Kë cï rɔt looi tënë yen, acï rëër wun mïthke acï tuany, ka dït aa looi yen akën dhiëth, ago bï kööl ëbɛ̈n. Yen aya yök ke yen Nhialic cï röt lɔ̈ŋ de piŋ agut Nhialic ë kööl, acï dhiɛl cööt cɔl piɔ̈nde ëbɛ̈n. Na nɔŋ kë nuan yïn ke ye ŋɛk dït, kë rɛ̈ɛ̈r piny, whatever it is, alëu bï tɔ̈ ke cie tuany, alëu bï tɔ̈ ke cie meth en gup kïn, whatever, nuan yïn aa kööl dït. Ye Nhialic de cɔɔl. Cie ba lɔ lɛ̈k raan de lɔ ba ŋö looi, duɔ̈ɔ̈r rɔt Nhialic ku lec Nhialic. Acan bï awun cak lueel tën in the Bible, tiŋ ë cɔl Anna, acï tiɛŋ ŋɔɔc acï guɔ̈r kɔ̈k piny. Ku yɔŋ, ku ye dɔn guɔ̈p, but cï rɔt bɛ wël Nhialic, cï Nhialic akɔ̈k acï bɛ̈n luiit, ku looi, ku thiëëc. So, ke wek diäär, ke wo nɔŋ ka juëc wo, ka juëc wo nuaan, ka juëc wo yök pïïr yic arëët. Ku bï paan cï thiaak thïn, ku bï paan jiël thïn, ku bï nyan kuc dɛ̈ cï rɔt bɛ̈n paan, go kuɔc röt ciɛɛŋ. So, wɛ̈tdiɛ̈n ka bäk luaak ye kööl, ee baby shower tök, baby shower piɛth, cä jak ɛn wek cï bɛ̈n ke dhaman bɛ̈n ɛn. Wën cä jak ɛn wek lueel na cä miɛt piɔ̈u. Anɔŋ baby shower na jɔ yök ke wut piɔ̈u. Acan ë köölë, ee yen Nhialic adhil lɛ̈k. Awën jɛn an paan tïŋ ke dhaman ë gɔl, mal ë abun dït ka gɔl en jam. Ku dït cï bɛ ken, ee dït ë dhil lɛ̈k acan bï Nhialic lɛ̈k. So wo dhiëk wek kɔc ëbɛ̈n wek kɔc ë pande. Ee buk Nhialic buk dhuɔ̈k lɛ̈k. Ku buk Nhialic buk cɔɔl, ku cä dhiëth ë piath ë kɔ̈u, ku bï piath ë Nhialic bï bɛ thiëëk. Bï mɛnhde bï thiëëc, bï muɔɔk piɛth ke cïn issues tɔ̈ kën yen. Can dhiëth ë dɛ̈t, ë dɛ̈t yen riɔ̈ɔ̈c. Nɔŋ ë kärɛc ëtɛ̈ɛ̈n ke thïn, ku wun ke meth aya, paan rɛɛc nɔŋ cuɛny cuɛny dït. Kɛn tïŋ kënë röt lëu ba lueel. So, ke wo kɔc diäär, na ca nɛn ë duɔ̈n yïkï, ye rɔt wën Nhialic ago ba. Nhialic në guɔ̈pde, abï liec, ku yïn këduɔ̈n ye piɔ̈ndu kueer ŋa. Yen ke kë lëu ba lɛ̈k week. Këde rou, woi paan tök, ku woi cieŋ. Cï man acï guɔ jam kɔn ŋɔn acï bɛ̈n an raan du ye kööl. Yen ke ya piɛth ë ruääi, ku alëu ba lɛc nyan thiin na kï lɛ̈k ɛn wään ë kɛn ŋic, cä lëu ba ŋic. Because yen ë meth, ku ka cï thiaak ya jɔ tiŋ wën paande, woi apilëc, ku acä lëu ba ŋic wën dɛ̈t. Acï bɛ̈n bɛ thon ë ke monyde ë wën wai wai diɛ̈. Ŋë ruɔn ŋic jiɛɛm ajiak rɛ̈n thïn. Ka tïŋ raan arɛ̈ɛ̈r thar ëbën, ba na ye raan wën ruɔn nhiaar ba ya boi cök, ye ruɔn ye tɔ̈ nou kuat kuɛɛt yic ëbën, ke ke piath, yen ke cɔl kuat, kuat aa ke gɔl thar, na la ke lëu thɛɛr, ke ke yen kuat yen abï bï bɛ̈n thïn. So, kɔm nhial bï ruɔn de ya lööm, ku nyuɔɔth ŋiëër, can piny nɔm acie cieŋ arëp ɣet nɔm. So, ɣɛn acï jam arëët, ku wɛ̈t yen en ka kaar ba lueel, na nɔŋ kë cï ya yök, ye rɔt wɛ̈t Nhialic du, du la të refrain, because piny acï riääk, ku kaŋ acï bɛ tëde, ye rɔt thou Nhialic, ku Nhialic bï rɔt lɔ̈ŋ në piny. Wek cä ke leec. Yen apiɛth kɔc bɛ̈n man aa kɔc ke Bor County. So, acïn këdït lëu ku lueel wɔ ye kɔc ë Bor County. Raan jam ëtënë raan cɔl Yar Many Akɔl. Jup lɔ nɔm Yar Deŋ Agol en duɔ̈ɔ̈c cï piŋ baai ëbɛ̈n në Junub. Ye yen piŋ kaŋ Pajuɛl Deŋ. Ewanda Promotion, TI Promotion, Telueng Promotion, DM Promotion, David Majok Junior, DJ Dot, the old big master. Duk rin ë duk wä diëër ku Payuɛl. Wek Muɔnyjäŋ woi kɔc kë duŋ arëk duk wël cïk adäm ë pan ë kɔc ŋic kaŋ guɔ piɛth ë jäŋ cïn ŋic kaŋ pan ɣɔl ŋic ë nyaawic. Duk diɛt ku payuɛɛl. Wek Muɔnyjäŋ wek kɔc duŋ arëk duŋ kuël cïr ka daap ë pan kɔc ŋic kaŋ guɔ biɛt ë cäŋ cïn ë cäŋ pan ɣɔl ë nyar winy. Du geer in ë du guɔ diɛt ku payuɛɛl. Wek Muɔnyjäŋ wek kɔc duŋ arëk duŋ kuël cïr ka daap ë pan kɔc ŋic kaŋ guɔ biɛt ë cäŋ cïn ë cäŋ pan ɣɔl ë nyar winy. Du geer na cuk piath ë tim bï cïn amarat të len ye yic abï cien ka taar pan wan pol wal ka. Cuk amïth ë piu piny, duɔ dhiëëth tiɔm dɔ̈k thïn, dun nɛn ë liɛɛt ayɔm duŋ awaar, pan bï thiäŋ akut, ayen ɣo cɔl wɛ̈ɛ̈t ka kundï. Payam ke ɣɔn ɣɔl, döŋ jɔk magak, aye mat padiɛt. Payam ke nyar weŋ, ake panyaŋ, aye mat payuɛl, ye pan amarɛŋ, ye na man ɣɔl ke nyar weŋ. Döŋ da nɔŋ lɔŋ nɔŋ ke cï lɛi gak acïn lɔc me liu thïn. Ku tɔ nya tim, tɔ yu piaat, tɔ wun cï gak ma kuɔl juk. Tɔ nya löŋ ke ma, tɔ nyi ruai nɔm, ku tɔ nyi mai lin, tɔ cïn nyi liu thïn, wek duɔɔr paan. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek cä ke moor wek kɔc kueer. Acï ka juëc bɛ lueel. Aya thiɛɛi, yen ka ye thiëëc. So, yïn cï thïn pian guɔ mama. Araan kän yïn raan cɔl Lamala Ŋany Majök. Abuɔdit. Kol. So, raan kääc ɛn tëde man thiɔ̈k ka ba lieu thok ë wawa ë col cï gaak Deŋ Malual. So, wa col, ca lieu thok an cï col wawa. An nyaar wën Palual. An nyan Cärkadäp, an nyan Pilawa. Nyan thïn cɔl Abɔny, ee nyan Wac. Ee nyan Wac. Cï man cï we apiŋ kuɛn cän kueenic. Ku rinkin, të cïn athiaak thïn an tïŋ kɔn ŋɔ̈ŋ. Na kääc nyin ë köölë, ke ɣɛn kääc nyin ë nyan Wac, yen akääc ɛn, akääc lɔŋ Wac. Ap lɔŋ malë Abɔ̈i, na yen koor ku mïth, koor ku mïth man Wac ca käänu, Nhialic ka yïn. Yïn bï dhiëth pial ë guɔ̈p ayï buk piny kɔ̈u. Acï Nhialic leec, wek apiɛth yï, cä cï wɔ tɔ̈ ye cin, wën akööl aku cï man cï wɔ bak, akööl cï ku duut, wɔ tɔ̈ bak de wɛ̈ɛ̈r man, athiɛɛi, ku man cï wɔ määt, ye kënë ye ku. Ka kën kɔn la jam yiic, wɔ rɛ̈ɛ̈r raan dït aa tënë nyan Ayiɛɛi, apiɛth rin ke lueel në wɔ nïïm, në kë yen athiɛɛi yen ë dïït. Abï thiɛɛi ke bï bɛ̈n lueel në thoŋde, ku bï rin ke bï ke lueel, yen ë kuɔn dït aa kɛ̈ny wɔ wɔ thiëëc tënë. Apiɛth bɛ rin lueel ku bä thiɛɛi ke bï tääu. Yïn ca welcome kɔ̈k kɔ̈k kiɛ̈. Nyan thiin ë nyan, nyan dië. Ku ɣɛn an cï bï jam. Ai rin jël ë lɔ̈ɔ̈r ke. Acan aa jam, an cï nyin aa col rum. Ku anɔŋ ka cie bä ke lueel, të cïn ë duk, ë nyin ë duk yic. Ka cï ke ɣɔɔc wëu, ka ye ke ɣɔɔc ke ye cɔl cäŋ. Të cïn cäŋ, të cïn ë yök, ke yïn ka piɛth aye ke tem. Acie ya piath ë guɔ̈p, yen ke ya lɛc de raan. Kë piɛth ye looi, bï kuan ku ben lɛc nɔm, ba dɛ kööl lök, ee kë piɛth arëët. Ade kë piɛth cï kɔn looi ku raan paan Ajak Akudau. Ë cï tiiŋ wën Ajak Akudau cïn märät, acïn wën welcome. Ku ka lec Nhialic bï ka piɛth cï röt luɔ̈i yen ë pïïr yic. Ku thaa cï dööt, paande ke la piɔ̈n yum, acie Nhialic acï bɛ̈n thuɔl lɛi, wal bï märɔ̈ɔ̈tde. Wël piɛth cï röt bɛ̈n lueel ëtɛ̈ɛ̈n aa wël ye cieŋ ka bɛ̈i. Ku na cïn cieŋ, ë ke të cïn të cieŋ ke yök thïn ke wël piɛth cï kakë. Acä bɛ̈n lueel wän ku luɛl wek kɔc, kɔc pïïr ë piny nɔm, në pïïr ë ye piny yiic, ku ye lueel cï bï gum ka cïn kööl bïn kë piɛth ku bïn ë celebrate, acïn kööl yïn ë yök. Acïn kööl ë raan ë luui kärac, ku acïn kööl ë matil ye celebrate, ku luel ë kööl ë kööl ë tiɛɛl, acï tɔ̈u piny nɔm. Ë kööl ë ka piɛth ë matak. Kë piɛth ë ye celebrate, ku acïn kë piɛth ëbɛ̈n abac, ke cïn kë thiin ë cak wun thïn ke yök thïn. Abɔ̈ na gɔt. Nhialic athiɔ̈k ë yïn. Ë kë ye bɛ̈n ë buɔn thiɔ̈kë, yen aya kë la jik, kë cï thieei, kë cï nyin ë mathala. Ë kë tɔ̈ yiëc ëtɛ̈ɛ̈n, ku abɔ̈ nyan gɔ̈t aya lueel cï password acï ŋic yen awɛl. Acï kɔn ŋɔ̈ɔ̈r acï ye password de. Ë din ɣɔn kɔc kɔ̈k ɣɔn piɛŋ ɛn ë din aya lueel, ë ye mɛn kɔn ŋɔ̈ɔ̈r en ë cak en aa kɔc mɛn ye raan dun. Në kë piɛth en, kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ë ye dhuɔ̈k kë piɛth ca looi. Acï kɔc ë tɔɔn. Na cie piɔ̈n ë ŋɛk, ku kë ye cɔl kuat ë yen yök. Amony Agɔt acï wɔ thiëëk yic bï ya kööl ë kɔc ye duk. Wën bï ë lueel ke kë tënë man aa ye wɔ wɔ review ke wɔ cï ka cath spoiler. Kë cït kënë wek kɔc kuɔ, ku wek rït thiin ë ëköölë, wek awën aba bɛ̈ɛ̈r. Nɔm kë wun, acän bï raan aa dɛk gööl bï ye dhɛn cït kënë bï a celebrate. Ku acïn raan tueet en. Ee piɔ̈n abäk, yen ë ke tɔ̈ thïn. Wël acuk abï thöl ë luɛl, bï ye kënë, bï ye köölë. Ka piɛth kɔ̈k abï Nhialic abï ke bɛ yiɛ̈n wook. Wek cä ke leec, diɔ̈ɔ̈r ë kɔɔr ŋɔ̈ɔ̈r, ku Nhialic kenë week. This a mic, Baya ya ni ga koti, ɛn ke Nhialic lëk kun shouted, Nhial Makɔrial, Awar Maŋɛɛr, ɛn ke Thɔn Wudut, TI Promotion, promoter Gab Deng, DJ Dot, the whole mix master. Acï nyan thɔŋ blower. Pan Bor yïn dum kuc la jɔr nyan piɛth nɔŋ awe. Ku tïŋ nyök kuɔr yal ben bɛ̈ny diɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Acï nyan thɔŋ blower. Pan Bor yïn dum kuc la jɔr nyan piɛth nɔŋ awe. Ku tïŋ nyök kuɔr yal ben bɛ̈ny diɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nur nur yen ë daai. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr, ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nur nur yen ë daai. Duŋ yen nyïïth yen nyïïth dhöŋ ke Mɛ̈ri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïth yen të kuën deŋ rɛɛŋ ku yaŋ makër ku kuny deŋ. Aduk alec cɛ bɛ̈n nhial wei. Ɣɛn cï thiak Pakëër, ɣɛn lɔ pan Anyuɔɔn yen ke cï jɔl. Ɣɛn cï piɔ̈u miɛt arëët mɛn agɔny kääc, në kë cï Nhialic cïn thiëëc në yeköölë. Acïn kë piath cän bï thiaak, ku cïn mɛidu la tïŋ. Man ye wɔ rëër piny nɔm ëtɛ̈n, ke wɔ ye kɔc ke jɔc diäär ë bä nɛn mɛidu piny nɔm. Mɛidu abä la cöm paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ka bï ya piny ë kööl ë mɛnh nyankäi. Nhialic abï thiëëc. Sister bä cɔɔl, aca luel bï guɔ luŋ, a gɔt. So my sister, God, my elder sister, yeah. Oh, ku raan dɛ̈ jɔ döŋ piny, wɔ cï kë buk bɛ luel. An, raan jam tënë an, ë cɔl Abɔl Malual Deŋ, an, ë nyar, an, ë Palual. Ku të cïn a thiaak thïn, an, cï thiaak Bor, an, cï thiaak aŋɛc Bor Pathuyith. Yen të cïn a thiaak thïn. Abɔl ë Agɔt. Mɛn wek kɔc kuɔ adït acïn paan ë cɔl Kakuma. Mɛn, piɔ̈n cï yïn en ee piɔ̈n man Agɔt, acie piɔ̈n raan ëbën. Man Agɔt, yen aa jal mɛn. Piɔ̈n tök ë yen ee piɔ̈n man, ku man acie piɔ̈n Agɔt, en cïn yen ee piɔ̈n ë peet. Na ye piɔ̈n ë wɔ nyïïr agat, adë cie tɔ̈u ëthïn. Kɛn wɔ nyïïr agat piɔ̈n ë yïn ke Nhialic ayek lueel, piɔ̈n abɔ̈ ee piɔ̈n ë man, ku Agɔt acie piɔ̈n Agɔt, en ca lel. Abɔ̈ Agɔt cuk röt ke paan, ku cie mɛn nyankäi. Nhialic en yïn, bï bɛ̈n yïn, ee mɛn ë cök aa mïth ke pïïr. Ke wën lueel abuk yï dum en ye lueth ee yï. Dhiëëth ë David ku laat. Tiɛm mɔc abɔ̈ Agɔt wo. Tiɛm mɔc abɔ̈ Agɔt. Bär yïn. Tiɛm mɔc abɔ̈ Agɔt, akuc mɛnhdu rin support ë cɔl rin rin mɛnhdu. Wën ë nyandu jɔl nyan kiir ë jam bï ëbɛ̈n. Mɛnhdu ye cɔl Deŋ. Nhialic kën yïn. Cïn kë wën abɔ̈ wek kɔc ke paan buk. Because rëër wek, acïn kë thiin cä bɔ̈ tueŋ, yïn gɛ̈k abɔ̈ ë mɛɛr thok. Acïn kë cï kɔn bɛ̈ny nyar wek, ku luel acï tiɛm mɔc abɔ̈ cï lueel. Akï rɔt looi. Rëër kë cï rëër wäär rëër wek, wek bï Nhialic abɔ̈ bäär, ku mïthkun abï Nhialic abï ke thiëëc. Ku Nhialic kën week. So, kënë aca lɛ̈k yïn. Cïn kë cï cieŋ cï wek, ku duɔ̈k wek yiic alut ke cieŋ cï wek cieŋ. Because wek cï cieŋ apiɛth. Acïn kë cïn abɔ̈ tueŋ cï bɛ̈n paanda. Kë cä bɔ̈ Acï lɔ̈ŋ lueel. Ku ɣɛn an, bï thiaak kɔn wën wundït, abï lueel paan Biöör. Wek kɔc kuɔ, kënë aa thiɛɛi. Ruɛ̈ndït, wën man Nyankër agäk arëtic. Man Nyankër Lual. Ke kɔn monydït, na ye kɔn monydït ke kɔk. Because kë cï rɛɛc cɔl piny man man nya, acɔl ë nyan adöŋdït. Na ka wën ë kënë wën diäär moc ke, ke wën bï ke cɔl buk athiɛɛida, buk bɛ̈n gäm nyan kënë. Acie be jɔl cɛn muɔi wek kɔc kuɔ, të cï wek röt piŋ awek nyin wun. Acie dɔc yök. But keek, ke diäär ke uncle, aye rëër paanden ke la diu, acï tɔ̈ ke diäär moc. Ana tɔ̈ piny ku cï nyandiɛ̈ cï ŋiɛc bɛ̈n cɛn kënë tiɛm muɔide, ka nhiaar ba athiɛɛidiɛ̈ ba bɛ̈n yïn keek yadäŋ. So Nhialic acï kueerde acï lieu man Nyankër, ku ka ya ŋoot ke ke abï piath kedhie. So acïn këdït dut piny kënë wook, ke buk athiɛɛida buk bɛ̈n gam, because nya ë bɛ̈n ruɔ̈nde. Na cɔk ya paanden aguër, ke wek amaan, ku support bä wo ŋic, but acïn kë buk ben lueel. Ya, raan kɔc kënë ɛn, man Deŋ Kɔ̈ɔ̈th abï rinke, abï keek lueel. Wun ku abï jɔ lueel. Amen. Aca kuɔth ke kɔn dä, ya na kuɔth na wiya. Ai, te kɔc lueel ya. So, Twitch One Vision in action. DJ Arɔŋ Ajaŋ Kamic, Deŋ Madɔŋ Abal Jut, Kuai Lak Cɔl Wic, Panyaŋ. Baŋku thulim ku buk ke wɛɛc. Acol en thur yɔc. Baŋku thulim ku buk ke wɛɛc. Acol en thur yɔc. Baŋku thulim ku buk ke wɛɛc. Acol en thur yɔc. Bï cɔl amoth ajak ku ma kuk, ku ma gak aköi, ku ma ŋuk. Kɔn ba ye guaŋ nɔm diɛɛr guaŋ thun nïm panɛn guɔ. Adun gäd thok piny ariak ba, thɔn ba ca thɔn adu adun col le ŋɔme, te la kilum aba ca piny lɔ. Lɛŋ lɛŋ, riak piny lɛŋ lɛŋ, yïk cï riak, ku piny abï thok lɛŋ. An ma kɔn ni rial nyï thiak, ke te wël, e te wël, e te wël, wek cï ke nɔŋ guɔ dɔ. Ku piny acï raan cï man, bï yu den ma. An ma kɔn ni rial nyï thiak, ke te wël, e te wël, e te wël, wek cï ke nɔŋ guɔ dɔ. Ku piny acï raan cï man, bï yu den ma. An ma kɔn ni rial nyï thiak, ke te wël, e te wël, e te wël, wek cï ke nɔŋ guɔ dɔ. Ku piny acï raan cï man, bï yu den ma dïŋ. Amany ma kɔl weŋ akol akanyal kuatim abany marɔl dul da ke ɣɔn thɛɛ. Nyaŋ lɔl weŋ ni bï dhiɔp piny ba keda. Ma kɔl wa. Ni bï dhiɔp piny ba keda. O nyaŋ lɔl weŋ. Ni bï dhiɔp piny ba keda. La jak yo ma di ta la ba la thiuk ke luɛɛr inyë ma kɔl. An ee cɔl Col Manuɔt në Biaar. An ee nyan ë Kɔŋɔr, ku an cï thiaak Pathuyith, an cï thiaak Rou. Amadɛn athiɛɛn Rou, de piny Ariɛm, akuma yen yïn. Yen cïn baai keek, raan dït cɔl piny. So, wɛ̈t du ke dhïc, cï man tɔ̈ piny ke nɔm dhïc, abä ke dhïc. Ku jɔ yïn raan ke cïn bɛ̈n. Nhialic wok. Kɔc cï rëër yen arëët, kɔ̈k kɔ̈k Anyiɛl Maketh, yen man Jam. Kɔ̈k kɔ̈k Ajak Gäräŋ, yen man Aluɛɛl. Ku cï kɔ̈k kɔ̈k Athiëëu Duɔ̈t. Kɔc ka rëër yen arëët. Lakin ka cïn, ke kɔc ka cïn kërac cï kɔn lɛ̈k yen, cï lueel an, ya yïn, yïn bäny, yïn kë riääk yïn ë tiɛm muɔcdu. Akën kë kɔn lueel. Kë yek lɛ̈k yen, yïk lueel yen kanitha, ku lɛ̈k Nhialic du, kë cïn piɔ̈u raan. Amen. Na bɛ rɔt panɛ̈nden, or paanden, ke ka kɔc kɔ̈k piɛth yadäŋ. Wec kɔ̈k kɔ̈k ya tïŋ ka cie kɔ̈k kɔ̈k dɛ̈, ku cïn kɔ̈k kɔ̈k ya. Diäär tääu, man Aleer. Pakdɛ̈ Aleer ku thiëër yadäŋ, ai tɔ̈ tïŋ. Adam dɛ tääu, ka bï kek ya. Ku kek ee kɔc acïn, ku kek acïn man nhial gir arëët. Ku kɔc aya ŋuɔ̈t acïn kërac cï ke lɛ̈k keek. Bï yïk lɛ̈k ɣɛn, bï yïk lueel lɔ̈ŋ, ke tiam muɔcdu në yï piɔ̈u, ke lɔ kë cï muɔc yiic. Yen Nhialic jok. So an cï we leec arëët kɔ̈k, ku an cï we leec arëët, wek acï kë piɛth bɛ̈i paandan. Acän bï wään ku we ye piɛth thar ku lueel ëlë, bï lueel ya bɛ̈ny Agɔt, ya bɛ̈ny Bol, ya man nyan kï tiam muɔcdu ka lɔ kë cï luɔ̈i yïn kënë cï baai kuɔ̈n. Na ye lueel, na ye lɔ lɔŋ aku thiëc ɛn ku lueel yïn acä luɔ̈i kënë ku jai, ku ka jai rin. Tɛ̈n tïŋ, alɛɛc de adɛ̈ man nyan kï aca leec. Acän mɔ̈k kën atääu piɔ̈u ke ɛn nɔŋ raan, ke ɛn raan nɔŋ cä luɔ̈i yen. Amen. Ee jɔk, jɔk rac de cäk pïïr piny nɔm ë jënë ka cï tääu piɔ̈u, ku jël alääu wei. Amen. So yen ka cï ca yök këde. Wek cak leec ëbɛ̈n kɔc kɔ̈k, acïn raan ë piath. Të cïn raan piɛth en ye dɔɔr, ku ka cie raan lɔ kanitha ku lɔ ku lɛ̈m, ku le bɛ̈n baai ku kɔ̈k bï liɛm acïn ya raan thiek, ke cie raan ë wär piɛth, yen ka ya. So, ɣɛn lɔ thukul wän, man Aleer kɔ̈k kɔ̈k wän. An lɔ wä pak në Aleer, ku ka Aleer lɛ̈k cï kë ɣɛn ya bɔ̈ në kë. Acïn kërac ya tïŋ kënë. An la lëk ɣɛn lɔ ku thukul yic, lɔ thukul dan thïn. Ku lɔ ku bɛ̈n baai, ku ajal ëtök. So, akïn jam cï nyan kïn kɛn cï gäk, panda akïn kë tääu ke nïm, ke grade yic. Wek cak lɛ̈k në kë cï wä yen, ba jam ba kɔc leec, ënë kë tɔ̈ apiɔ̈u ba kɔc leec. So acïn kë dït ba lueel, Nhialic abï tök panda abï ka kɔc dhiëëth yic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Akɔɔr bäk la juur. Ka kën kɔn lɔ jam yic. Ke raan rɛ̈ɛ̈r kënë ɣɛn, yen abï rin ke bɛ̈n kɔn lueel ku ba lɛ̈k nhial. Amen. Ɣɛn ë cɔl Kuɔi Akuɔi, ɣɛn ë nyan Aliap, ɣɛn ë nyan Akuɔi. Ɣɛn jɔl a kɔn ɣɛn, ɣɛn tïŋ kë ɣɛn, ye raan tïŋ ɣɛn. Lakin anɔŋ dït ka ba Nhialic bɔ̈ leec awën. Yen anɔŋ dït jam ɣɛn acï piɔ̈u la yum në rin ku bɛ̈n, kë ca looi në ɣɛn. Yen ë leec ku bɛ̈n rin. So, yen acï bɛ̈n leec because ɣɛn acï lɔ. Kë tueŋ ba lëu wek, ka lɛ̈k wek kɔc cï röt gam, ku bäk bɛ̈n. So, raan cä yɔ̈ɔ̈k, ku raan kën yɔ̈ɔ̈k, wek ca kek leec wedhie. Amen. Ɣɛn acï jam arëët because ɣɛn cï piɔ̈u miɛt. Na kuöc ëmɛn arëët akun cï kööl bɛ̈ny. Amen. Lakin acï Nhialic ku cï looi, ke Nhialic aca bï bɛ̈n. Lady, ee Nhialic abï riɛc ënɔŋ yïn. Raan ba leec adï ke raan rou, ee wun nyan Kiir. Acïn raan cie leec tïŋ, ku acïn raan cie lueel, ye ŋa looi? Ba na jɔk a jam tïŋ, ku cïn raan cie baar, ë ka cïn kë piɛth. So yen ka yɛn lueel yen anï kë thiin ba la lueel. So wun yɛn dït aca leec arëët, because kë ye cɔl baai, ee ya kɔc kerou. Ku ya cak röt piŋ. Yen ka yï wek kë tueŋ, yen ka yï wek kë thiaak. Kë cä yök aye këdït. Lakin na cïn wek ya piŋ të nɔŋ en, ë ka cïn bä thiaak. Të cä kɛn wek piŋ të nɔŋ raan, ku kɛn piŋ të nɔŋ en, ke yen raan bï yɛn, ka cïn bï yɛn thiaak. So kënë acä nɛn ë muk en ɛn muk piɔ̈u. Aye lueel ka cïn kuun, cïn Nhialic raan bɛ̈ɛ̈r. Acie kënë dhiëth yen bï yïn jɔt. Mɛn cä dhiëëth adït, ku ke jam në wël ke Baibol yic, cï man yïn cï wek ke piŋ, ee kɔc aye ke wëët arëët. So kakë, ayɛn ke Nhialic leec cän cä thaar cït kënë cä döör, ku cï Nhialic cï ɛn kony. Kɔc ke rɔt ba ke leec aa kɔc ke panɛ̈nda, aa yï rou. Ɣɔn bä ɛn Nairobi tënë ɣɛn bɔ̈ 2018. Ku kɔc ke nyuc ke, ke yï kɔ̈k bä ke jal, kɔ̈k bä ke nyiɛɛr. Ana nyuc paanden, ku jal bɛ̈n jur. Raan number 3, ca bɛ̈n yïn ke cök, ee man Aluak. Man Aluak, yïn bɛ̈n lɔ rin, ku bɛ̈n lɔ pïïrdu. Man nyan Kiir, wacï cäŋ arëët wän yen. Ku ɛn ee raan töŋ ade piɔ̈u thiaak. Ɛn ade bɔ̈ apartment cɔl Salon, guɔ bɛ̈n ku yök, goku cäŋ ëtök. Aba liac, ku acï liac. Ɛn acï dhil mïth tök ke diäk manë, mïth rɔt rëër wɔ, ku yɛn ke mɛnhdiɛ̈ dhil kënë. Ɛn ade piɔ̈u dhiau arëët, ë ya luɛl Nhialic, yen nyan kɔ̈r ɣöök, Kiir kɔ̈u mɛnh kënë de, ë ba ye dhuk ɣɔn ye nya, ë ke yen ka kɔɔrku, man nyan Kiir, athiɛk ku be ric bɛ thiɛɛk. Cak aman koor yen ëlë, ke piɔ̈nde awär anɔm, piɔ̈n tɔ̈ kenë yen. Na ye nyïïr ka duk yen yïk piɔ̈ɔ̈th thiëëk man nyan Kiir, ke cïn en cï ca week ënɔm week. Të cï wek piɔ̈ɔ̈th man nyan Kiir, cän akë cök bɛ̈n. Piɔ̈ɔ̈th kuɔn acä ke lui trust bɛ̈n, but man nyan Kiir aluɔi piɔ̈ɔ̈th trust. Ba nyan Kiir, ëmɛn cä dhïïr, ba dhïïr ku ye dhuk aba ye nya. Ka cie mïckëla cuk loor, ku abï cä lëu piny nɔm, ka piɛth guɔ̈p cï bï kɔɔr. Man nyan Kiir we baai, we kɔc ë guiir ënë, acïn kööl raan liac raan, lon diɛn cä raan liac mïth tök ke diäk, acïn kööl raan dɛ cï nɔm met, yen piɔ̈u nyääŋ adï, yen piɔ̈u nyääŋ, tak kërac. Ane ɣɔn cï wɔɔk të cï wan yen, ma le ya bï gääu, but ë piath bï story bï lueel. Ya. Ɣɔn cï wɔɔk a mara döŋ tëtï, guɔ bɛ̈n ku liac, ë rɔt bï gääu ye wun jɔl awaakic, but I don't think ade nɔŋ të looi yen wɔ yic tënë. Go wun ya awaakic, ku thɛɛr mïthke, ku wɛɛk alɛ̈th ke mïthke. Ë kënë I don't think nɔŋ wäär yic yen adek looi yen tënë, ada looi aye luɛl ë, yeŋö ye rɔt cä liac ë rɔt de. Yeŋö cä bï kën nya looi, but aca bï looi man nyan Kiir. Yïn aye ke lueel Nhialic nyin ë kan thäl tɔ̈ wɔ thïn. Man nyan Kiir, Nhialic abï tënë yïn pial guɔ̈p, ku mïth kɔ̈k abï Nhialic ke bɛ̈ɛ̈i kë cït kë cï rɔt luɔ̈i week. Wën wun nyan Kiir acï rɔt bɛ dhöl thïn, të mɛ thök nɔŋ week. Ka juëc cï wun nyan Kiir yï ya nyin keek, raan bɛ̈n, cï raan kuc keek, but man nyan Kiir ee kuɔ̈c kenë yen. Aŋot cie kuc, ku aya yï kuɔ̈c de kenë yen ke cï lual cïn pial, ka loi kɔ̈k, ku yen ke cï ke mɛn yök. Yen ane piɔ̈u miɛt, abï dhiaŋ kuɔ̈c tën akuɔ̈c ca rin cï lueel nia, aca lɔ maar. Okay, ane cɔl Awur Madual ye, an nyan Atït, kuan tïŋ Abiɛi. Raan, raan kɔ̈u. So, ka piɛth ë ke luɔi ɣɛn abï Nhialic abï ke dhuɔ̈k yic. So, raan ëbɛ̈n aca leec tënë, ɣɛn acï bï jam arëët, because dhaman cï lɔ, ku ka juëc aa looi keek. So, kë ca leec ë Nhialic, ku Nhialic kën wek bï dhuk në ɣänkun ë pial guɔ̈p, acïn kë bï raan wek bï rëër. Mïthkun abäk ayï ke piɔlku, ku wek bï la rëër apiɛth. Nhialic kën wek. So, ë Nhialic adhuk alɛɛc, tɛ̈n bä nyan Kiir tëë piatku, buk piŋ, ë cï dhil arëët. So, acïn kë bä lueel, an kɔc tɛ̈n bä gäm raan. Tëë Nhialic pïïr, ɛn cï rit cä ke lueel, maybe ye raan piɛth bɛ̈n, ɛn cɔl yen Ayuen. Ayuen Akon Deŋ, ɛn abï, ke të cïn abï. Mɔ̈th arëët ku kɔc ëbɛ̈n kɔc cï kuëër ëtök. So, ɛn cɔl Abï Malɛŋ. An, a nyan ŋäc Pawuɔi, kuan cï jam mɔ̈u. So, ɛn bɛ kuan ku acïn kë bï bɛ̈ɛ̈i yic, këric bï ye thum bï bɛ̈ɛ̈i. But ayeku nhiaar arëët, wun nyan kïr acïn piɛth acï looi, ye kuur. So, ya kë piɛth bï raan bï leec. So, Lual Deŋ aca leec në ëkööl, kë cï looi në ëkööl, cä ku cï bɛ̈ny tënë. But abɔ̈ ye tiŋ nhiaar bɔ̈ rin wo diɔ̈ɔ̈r kuny. So, yen ke kë tɔ̈ thïn, kë raan abï cï jam. Nya Pulawa ku cä bɔ̈ ëbën ke ë tɛ̈n ë kakën. So, ku ɣɛn anhiam nya Pulawa cï wän mään. Lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn Bɛ̈nydït ë lɔ̈ɔ̈m, Nhialic kɔc piɔ̈u. Yïn ë bɛ̈n ë guëër. Piŋ röt ë lɔ̈ŋda në thaar. Wo kɛ̈r të yï cin, wo tɔ̈ piny tënë. Ku yïn Nhialic, yïn ke kɔ̈u yïn, yïn ke security da. Yïn wo tiit ë ɣöt kɔc yiic, në kuɛɛr wo ke cath, riɛl wo ke cath. Na cuk ya mat në rinku, cï man tɔ̈ wo ya ke lɔ̈ŋ lueeci, ke yïn miɛt wook. Tɛ̈ɛ̈u wook athiɛɛi wodhie, wodhie, wodhie. Buk lɔ në pɛ̈i cɔk keek piny de Kenya në riɛɛr ë jɔŋdït. Ku nyan thiin cï wo guëër ëtënë, keek kedhie ke kɔckë ë gup pïu acuk ke tääu yï cin. Ku kɔc kɔ̈k bec kɔc yiic, yïn akïm, akïmda akïmdï, luɔi ke yï lat. Ka kedhie atënë riɛɛr yic, agut cie ken, acuk teem yic rinku. Piŋ röt ë lɔ̈ŋda, ku dɔ̈ŋ wa wundu, bï kënë ye pɔ̈k në rinku. Ku ka buk ke looi kedhie, abuk ke ya looi rinku. Piŋ röt ë lɔ̈ŋda paannhial, ku miɔ̈c wook ke yeku dääk, ku yïn buk ke leec, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, yïn ye dïn baby shower. Yen ë wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhïth ke piɔl guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔ̈ŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin jë, ku yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔ̈ŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Cïnda yuku gam yïn ke ca lɛɛc, yïn duku lɛɛc yïn du ciɛɛŋ. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Daka ku bï gam ku wɛ̈t diäär ke paan Biöör. Man nyan kï Nhialic abï tënë pial guɔ̈p, ku Nhialic kenë yïn. Yïn dak kï kenë yïn man nyan kï, yïn bï yïn ke wɔ ye diäär ke kor nyin. Ba yï ku ŋɔ̈ɔ̈th kë thiin tɔ̈ thïn, abï Nhialic abï thiëëk, ku abï mɛnhdu ba wɛ̈i thabun ë yen. Ke gift da wɔ diäk ku wɔ ye diäär monyku. Tɔ̈ cï ku yiën yïn piɔ̈nda ëbɛ̈n, ku abï wɔ mɛnhda bï welcome miɛt piɔ̈u. Yïn cuk leec. Kënë yen ee këda ke wɛi piɔ̈u Palual wun cak tïŋ tënë. Ku ai wun cï jäl, wo kɔc cï döŋ. So, Peter, adɔm, kan bï Nhialic abï dhil jam na bä. Piɔ̈ɔ̈th piɛthdu, abï Nhialic bï dhiëth ka wɛ̈t. Athiëu duɔ̈t. Kɔc kacë ë pan ë Deŋ Lual. Ai diäk bä dɔ̈ɔ̈r. Kënë gïmde, an, Nhialic. Tɔ̈ dɔ̈ɔ̈r kënë wook, athiɛɛida, abï ka dhil abël. Acïn dɔ̈ɔ̈r bä yök. Yɛn ee këde bï nɔm. DJ, yïn ë tïŋ ëmën, kɛn ɛn tïŋ. Ɛn raan jam tën an cïn kï ba gam, ɛn kï dhiëp agam kööl dhiëth aguɛ̈i. Ënë kööl ban kï dhiëp gam. Kɔc kääc ëtënë, ke ka bï kï piɛth abï ke gam ɛn. Ku ɛn man, kï dhiëp agam kööl dhiëth aguɛ̈i. Ku ɛn, ɛn ë këthiin yen ba lueel, raan ë kamera.